Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala, "Kullu syai'in halikun illa wajhah. Lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Senamian jamaah saq temuliang, saq teagungang, saq terahmati siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tesareng-sareng, tebareng-bareng besyukur kuleq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lueq gati tekaruniaang, tepaicayang nikmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait endah selawat, dait salam kuleq jok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk semangkinan niki, tiang pelungguh senamian et ngiring muzakarahang, yakni masalah bis hancur alam semesta niki bekeq mate neng kematian nu. Mu kebetulan niki leq bab ke-22, ie taoq tebahas leq dalem kitab Daqaiqul Akhbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun berfirman leq dalem Al-Qur'an, napi firman Allah, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Oleq setiap apapun saq araq leq alam semesta niki, en leq bumi, en leq langit, pastine hancur lebur, hancur binase, saq terkecuali wajhah, yakni zat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selain siq nike en hancur, en binase. Nah, pembahasan selanjut niki yakni saq muq mbicaraang mengenai musnah alam semesta, baik saq araq oleq langit maupun saq araq leq gumi. Tesebut leq dalem kitab niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala muq nsuruq, muq mperintah malaikat maut adeq ensaq sedaq segare. Make lalolah malaikat maut nike ojok to segare. Muq beruni malaikat maut nike kuleq ojok to segare nun. Ape basen malaikat maut kuleq ojok segare? Eh segare, nane kamu wah dateng ajale, wah tutuq waktune. Segare pun beruni, izinang gamaq aku eratapi, ngeraos kuleq ojok diring kemesaq. Ape unin ratapan ataupun raos ngeremon segare Nuh. Eh, ombak, ombak keku saq kenceng, saq kuat. Eh, keajaiban, keajaiban saq araq leq dalem. Nane wah dateng pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie isiq segare. Nemen wah tebait ajal segare nike muq bekuih bekaros leq hadapan malaikat maut, leq julun malaikat maut. Bekuih bekaroh nike segare sehingge keringlah, taslah aiq segare, ndeq araq sekecet-kecet pun tersise, mones bih sama sekali. Berakhir wah ajal wah dateng saq aran segare. Selanjut malaikat maut teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, esedaq gunung. Lalulah malaikat maut ojok gunung. Beruni malaikat maut, "Eh gunung, ajal wah dateng." Gunung pun beruni, "Aoq aneh, izina ke gamaq aku ni eratapi diriq keseniq." Muq gunung beruni, "Eh, mbe taoq ketinggian keku senuqn? Eh, mbe taoq kekuatan keku senuqn? Eh, mbe taoq kekokohan keku senuqn?" Muq nane tetu-tetu wah dateng perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie nin gunung. Maka menjeritlah gunung nike leq hadapan malaikat maut, leq julun malaikat maut. Sehingge dengan jeritan mesaqn, ie sebabn ancur lebur, ndeqn besise gunung nike. Laut wah kosong, ndeq araq aran laut. Gunung wah ancur, ndeq araq wah aran gunung. Selanjut Allah perintah malaikat maut, esedaq gumi saq taoq teniki. Malaikat maut dateng kuliq ojok to gumi, yakni leq deriki gumi niki. Beruni malaikat maut kuliq ojok gumi. Eh, gumi, nane wah tutuq waktune, ajal wah dateng. Semenu juaq gumi pun beruni, "Oh, endeng izin, mai aku ekeratapi diq dulu." Sambil beruni endah gumi, "Eh, mbe taoq kerajaan-kerajaan keku? Mbe taoq lulun-luluan keku? Mbe taoq kokoh-kokohko? Bike mbe taoq tumbuh-tumbuhanko? Binatang-binatangko?" Ie unin beruni gumi niki. Maka setelah nike menjerit, bekuih bekaroh gumi niki leq hadapan, oleq julun malaikat maut ketike ne tebait ajal. Dengan jeritan ataupun bekuih sanget isiq keras, sanget isiq kenceng, sanget isiq dahsyat, sehingge bih runtuh segale rejeng-rejeng saq kenceng, saq kuat, bih runtuh tanaq-tanaq saq teparan kokoh kuat, dait endah aiq-aiq senuq bih tesedot ojok dalem sehingge ebis aiq saq araq oleq muka bumi ni. Akhir gumi ni kosong, tinggal name aran doang gumi laguq wah ndeq naraq bentuk karne wah hancur. Selanjut Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah malaikat maut taek ojok langit, esedaq langit. Maka beruni malaikat maut, "Eh langit, Ajal kamu wah dateng. Maka enten saq wah dateng ajal, langit nun en ancur, en lebur, en sede. Muq bekuih bekaroh nendah langit. Nemenah bekuih bekaroh leq julun malaikat maut terjadi gerhana jelo bekeq gerhana bulan. Karena bekuih bekaroh langit, sehingga endah bih bintang-bintang nun teriq tumpah. Bih tabrakan planet-planet saq araq leq luar angkasa, saq araq oleq langit-langit nun bih hancur, bih lebur, bih rontok. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, setelah nemen wah saq baruq-baruq nike wah kosong, wah ancur, wah tinggal are doang. Muq befirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh, malaikat maut, ape masih araq tesise makhluk ke kunu?" Malaikat maut bejawab, "Eh, Neneq Kaji, Pelungguh de Kaji lah saq maha hidup, zat saq ndeq mbae ninggal. Cume saq tersise malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, bekeq endah malaikat saq kenyeke punggung aras, tetambah bekeq Kaji atau tiang saq sanget lemah niki." Ye, isin bejawab malaikat maut. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Cabut roh-rohan selapuqn." Tecabutlah nyawen, tebaitlah ruh-ruh malaikat saq baruq masih irup. Muq befirman malik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleq jok malaikat maut, "Eh, malaikat maut, ape ndeq dengah unin kaku, ndeq dengah firman kaku?" Napi firman Allah? "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Selapuq apapun saq benyawe nu pasti ne mate. Dait endah kamu malaikat maut, salaq sopoq leq makhluk, maka kamu pun mate. Maka setelah nike, malaikat maut pun mate sebagai makhluk saq paling akhir cabut nyawen isiq diriq mesaq. Laguq araq saq berpendapat saq cabut nyawen malaikat maut nike adalah kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq leq dalem hadis lain tesebut Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah ataupun suruq malaikat maut nu cabut nyawen mesaq. Malaikat maut nemenah maraq nike muq ndatengi sopoq taoq. Oleq taoq nike antare surge bekeq nerake, sambil nongaq andang atas, muq mbait nyawen mesaq. Nah, nemenah tecabut nyawen malaikat maut nike, muq bekuih bekaroh nendah nie. Sanget siq sakit. Sehingge andene tedengah suaren saq bekuih malaikat maut nike, muq tedengah siq selapuq makhluk saq araq leq gumi bekeq langit, en bih mate, en bih ninggal makhluk-makhluk saq apabila dengah jeritan ataupun unin bekuih malaikat maut waktu tecabut nyawen sanget siq sakit. Muq beruni malik malaikat maut. Napi basen? Ande nggih ketaone meni kesakit tecabut nyawe, siq sakit gati. Ndeq kebae cabut roh, ndeq kebae cabut nyawen dengan Islam, dengan mukmin, kecuali ke cabut dengan kasih sayang, kecuali ke cabut secara pelan-pelan, enak-enak, penuh dengan kasih sayang. Ye basen malaikat maut waktu tecabut nyawen. Setelah nike malaikat maut pun meninggalkan alamnya ataupun matin, sehingga ndeq araq tersisa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah berfirman, "La ilaha illa ana." Ndeq araq bekuase, ndeq araq neneq kecuali Aku. Mus selanjut firman Allah di dalam hadis saq lain, Allah berfirman, "Eh malaikat maut, lalo keq kamu, muq mate keq kamu leq antare surge beoq keq nerake." Sehingga malaikat maut pun ie taoq mate, ie taoq ninggal oleq taoq nike, mun ndeq araq tersise sekeq pun makhluk kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq tinggal Allah sendiri saq berdiri pada tempatnya. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Ie taoq berdiri Allah Subhanahu wa Ta'ala oleq dirin mesaq. Berembe entan berdiri? Tentu berbeda dengan makhluk. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Setelah nike maka karing te antih tunggu hari ataupun jelo kebangkitan, ie taoq ne tetiup sangkakala berikutan. Munggih niki isin kitab Daqaiqul Akhbar bab ke-22 mengenai musnah, hancur lebur alam semesta, baik dunia bekeq langit, bekeq maten kematian. Mudah-mudahan jadi renungan kuliq jok tiang pribadi dait endah pelungguh senamian. Adin saq meningkatkan iman dait takwan tiang pelungguh senamian, kuliq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan. Insyaallah, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.